Jotono nukhulumkha ani mung wngkha Rupa jamatia tei ani bara wngkha Ompinagar boisomni bara. Ang haino hai Luku chati channel no hambai pharo tei takhuk bukhuk songno bo ang hambai pharo ano bo ribui support ribui like khaioi comment khaioi share khaioi ano bwskango aguknan bagai ang norokno koijao tabuk rwchang mondige thanglai. Korean Urbasi Niniyak ni matia ha pung kiring hoy niniyak kong ni gugura ha pung serek tanggu bekhar tan teruk kena thong ni khorang ha nai thogo ni mukhang hai kena thong ni khorang ha nai thogo ni mukhang tanggu bekhar tan teruk ja ani khawo nungno ani ima nungno puila ani hamjang ma nungno ani naisingma nungno ani naisingma niniyak ni matia ha kiring hoy niniyak kong ni gugura ha kong serek tanggu bekhar tan teruk kena thong ni khorang ha nai thogo ni mukhang hai kena thong ni khorang ha nai thogo ni mukhang tanggu bekhar tan teruk Buskang boneng no, uklok boneng no, rahasia graneng mang no. Imang boneng no, muktang boneng no, lang mani chati nang no, lang mani chati nang no. Niniyak ni matia ha kiring kena thong ni khorang nai thogo ni mukhang tanggu bekha hamjang teruk hambai.